Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha sirkep Amreng constituency MAC Rina Terangpi kachingthur acheng kevak kethip MAC karpu kikhidun ningkan pho kepleng thupo. Rong rup arlo ke aphi alam. Kheroni pen Jirikindeng kacheleng atovar peace kaselam pataun AC Peace and Development Rally kapedopon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM kevang tovar mesen nangji pu amat inghan thok phopho amat tovar pachingche thuvok. Kesung kachetong nangke rat atum. Kachepindak lapen kachepaklang pusita rat thekprong asai nangji. Nanglitum isi asar lamthe arjulong tahai po, sarpi phulok chepindak, ruire aphulok munak pu alamthe asonsi chepindaklo. Lakha sirkep Amreng constituency MAC Rina Terangpi pen inghoi kilik aphrang rat athengno lamchak kachepi kijume pen ajok rat atum Rina Terangpi aphan masi pu pen MAC arpu kikhidunji aphan ingvai ponlo. MAC arpu kikhi ningkan pho kechokpo seta rat kenangsot nai Jirikindeng pen ahavar kaprek kaprek kedamji atovarpi mate Kheroni Jirikindeng atovar non puta ningkan kep aphrang kosonma non puta laso ateng lang. Nanglitum arong la kedam kevang aphan siksak ulang di non anta mene akerap ave penang bo tovar non anta pipi lang di. Oh, hulo sa. Ave, la ilitum ma agency pen kaheno pen masi tovar topat avedetlo. Ma ilitum Mukhim arong ta tovar avedetlo ti yo sa. Lalo di. Avedetlo, okay. Mene la kecho kejun aphan puno hithi vorva le dam tame ingti men thu chonam ami same la kedam kevang bang gari motor la hem konglong kevang aphan si siksak ulang di. Kosto pilo. Sa lagi ahok lo. Lagi prabing pen. Neli de la ali mang de. Neli de La, la. Te ponlo. Tum lagi ahok lo. Nangtum local MAC ke komatlo ne ante? Tum local MAC ke Rina Terangpi lo. Rina Terangpi lo di. Oh. Ante la Rina Terangpi nangtum arong mene te tovar nangchelang aphan vang ma nanghumri ma nanghumri re ma ante? Theklongle la, sar lagi ahok lo. Non la MAC mandet pen vang theklongle pinlang pi lo di. Pinlang. Non MLA ta, ta keman thu, ta kedo lo, ta theklongle la. Theklongle lang di. Ave. Akerap ason, ajat ason ta avelang pi lo bo. Ave, theklongle. Ante to, nanglitum ante la lok, mene non pupo la, pu akehaipi Rina Terangpi atum aphan kopisi nangli kachiningri dun kangtung lo non nanglitum abang ke, nanglitum arong pen. Nelitum ne pulo ti sare, nelitum ne kenangsot la tovar lo. Ma tovar pen ako ne bonai pine te lang. Tovar pen lang lo di. Oh, laso ni ke lagi ahok pelo. Ahok pelo di laso ni abang ke. Laso ni. Non prapjin abang ke la tovar abang mesen nangpo pi lo ke. Tovar nang la. Tovar media pen sila. Lo la, lang la. Kadang so. Itum Mukhim arong, lang siksak pi. Lang, nangtum arong, don ko-an bak do? Don throk kep ra nerkep. La-an ke do di? Netum pu, kene na thule pu rongpi, Itum detlo ma? Oh, itum detlo, itum detlo, aman. All aphan lo. Lalo ante la rongni pen ko-an lo ante? Rongni pen ke don pharo isi abat ke sose bo. La, pharo apo. Don pharo isi an suka thak lo. Lalo di. Thak lo. Aman ke chinno lo ta don pharo apo. Ante la nanglitum arong la-an arongsopi tangte ta non anta mesen atovar avelang di. Ave. Ave. Piding hak ante yo. Nangli pon he, nangli bung pon he. Lalo, lalo. Si do bet, Karbi atum bet ta ne suka don throkkep. Me heno ta ladak bang pelang. Lalo, lalo. Anta. To ante nanglitum akehai la Tuliram Ronghang la non council, council Karbi Anglong Autonomous Council charibom akehai Tuliram Ronghang aphan nanglitum kopisi chiningri dun kangtung lo ante non ba? Chini pulo sa. Chini, pen than lo. Main top ke, pen than lo tovar. Tovar lo di. Oh, lahei lo ning hang nai. Mukhim arat ke. Tarpisot la, long lo pute lang lo. Tovar abang ke nangrap vek nangpo ke di. La, la. Lang ke kenangsot la. Athema himi jangre ta lang nangkok. Lang ave mati. Itum Mukhim area arong ke ho. La-an lo sar neli. Ta. Lang-ik hurtha la arvi anatthu a-screen abang ke Kheroni Jirikindeng atovar pilo. Lapen la arvi anatthu a-screen ke CEM, MP, MLA aphan chopha ponpet pen kedopon Peace and Development Rally lo. Jirikindeng ahavar arat atum non apor akenangsot nai ke tovarpi henlo. CEM kevang tovar mesen nangji pu amat inghan thok hukhup tovar pachingche thuvok. Kesung le kesung ke rat atum. Nijang Karbi Anglong Langthat pathu aklam along ingdeng hini Karlitang Raju Engleng chikimo amen pen nini apharman football kachepate Chiti niphai 19 arni angdung kiti kapathu pon abirta pherangke Edward Tisso pen birta nangpale. Karlitang Raju Engleng chikimo amen pen football tournament angdung kiti kapathu arni Practice 11 FC Kheroni pen Erar Pongjong Langmepi FC atum angbongsi pathuponlo. Labangso kapathu along Practice 11 FC atum goal isi pen angdung kapathu chepahaipon. Angdung kiti kapathu along alohi aman pen West Karbi Anglong A20 BN CRPF Commanding Officer Dhrubojit Kumar, rat asai klembang atum Sarsing Engleng, Bikrom Hanse, KSA amephu Samson Teron, rong asar lapen langthat ariso ejang atum chetongdun. Pini abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.